Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, añár nam óilde Háfez Nurul Amin. Toh añí Hariyana Mewat hoó de zaga híyanot táki, Indiyar mazé. Toi aziya onorálla uggúa bicí zoruri bídiyo loiyóre házir óiyi. Honnúa hoilé, zibá uggúa añára Rohingya fonná forír, forí baade añárar mobáilor mazé Rohingya fonná lekí nofarír. Kissú báiyain de lekí faredde asé, toi ar kissú báiyain de lekí nofaredde asé. Toi híyanolla bóli, toi onorálla uggúa bídiyo loi házir ówa giyé de, añára Rohingya leká keéngorí lekíyum añárar mobáilor mazé. Toi aziya onoráre yíannan dahá zaibou. Toi acá gorír onorá bídiyoré cúndor gorí cúru lóti ahér foijjonto saibá bóli. Ceneloré zodi sabskraib nogoróde óile ceneloré sabskraib gorí lo. Tóile añí ehón Play Store or mazé aiccí. Play Store or mazé aiyóre añára zibá uggúa keyboard age ki goijjílam, download goijjílam, íbaré sai. Te híbar mazé ehón zodi añára lekító saidde óile, e ziín kuthá kuthá asé ziya, e endilla kuthá aiyé. Buijjó né ziya? Te yárfore añára ehón ki goijjúm de óile, añára ehón goijjúm de, zibá añára zodi se Rohingya keyboard íba download nogorí de óile, te íbaré añára Play Store ottún ki goijjúm ehón? Download goijjúm. Buijjó né ze? Aiyó. Mari Rohingya keyboard hoiyóre mari, uottú aiccé ziya. Te íba añáttun agolata download goijjá asé hé cá foribór. Toi onorá híbaré ki goríba? Híbaré download goríba. Download gorí loi yárfore onoráre areggúa software or mazé loi zair añí, zibá Z Font 3. Buijjó né ziya? Toi ibáre onorá ki goríba? Añí onoráre zoom gorí deháir, ibáre download goríba. Ibáre download gorónor baade toi onorá ebola Rohingya keyboard zibá download goijjí íbar mazé aiyí. Te ibáre añára open goríyum. Open gorí baade zibá 3 nombóror mazé choose keyboard asé yá. Te ibá zodi añára Gboard or mazé de óile íbaré Rohingya keyboard or mazé aní diyum. Buijjó né ziya? Rohingya keyboard or mazé aní yárfore añára 1 nombórot góliyum. 1 nombóror mazé góli baade eçé ekkán, duiyán, Vivo, Oppo, Huawei, MI, Samsung. Yárfore lamattú arekkán nam dahá za ziya, ziyán sel loiyóre. Buijjó né ziya? Toi añárar mobáil zodi iínor bútore dóileyó añára iínor mazé nogóliyum. Ar iínor bútore no dóileyó iínor mazé nogóliyum. Buijjó né ze? Ziyán sel asé, sel yíanor mazé góliyum. Góli baade onorá eçé sairgán nam dekóra. Ekkán what is root? Ji onorá ebbe ziyán lamattún asé, yíanor ki goríba? Oke diba. Tinnán no diba uoror. Lamat ekkán di oke di, endilla diyán option aibó. Buijjó né? Toi onorá duiyánottún ze honó ekkánot gólit faribá. Toi G asé de cúruttún ibáto gólit faribá, P asé de ibáto gólit faribá. Toi añára uggúar mazé góli yá. Zibá P loiyóre asé cúruttún, buijjó né ziya? Te añára P loi asé de ibár mazé góliyum. Te ibá uggúa software, ibá mani uggúa virus or nam, ibár modot loiyóre añára Rohingya keyboard kúli faijjum de. Buzí faijjó né ziya? Te añára onoráre zibá zoom gorí deháira, ibá onorá cúndor gorí soó, buijjó né? Zibá G loiyóre asé ibá añára ibát góliyum. Ibát gólit dóile yá soó yá Z Font 3 aiccé. Kiyólla hoilé ibá agolata download goijjá asé yíanolla bóli. Onoráttun download goijjá táile endilla duiyán option aibó, ínte añára P asé de ibá loi dabaiyum. Ibá dabaiyóre añára sída online or mazé loi aibó, Google or mazé aiyum buijjó né? Toi Google or mazé aiyóre, toi onorá eçé dekíba, Rohingya Unicode, buijjó né ze uottún e nam yían dekíba. Yárfore onorá uottú uggúa sel dekódde yá, dhoóñr gorí soó. Toi yían dabaiba. Yían dabaidde óile duiyán option aibó, íntin uoror gán ki goríba onorá? Uoror gán dabaiba. Toi uoror gán dabaidde óile toi download ói zaiboi, download ór yá. Toi yárfore abáro dode e duniyan aibó. E duniyan aiccé dé óile añára foillá uoror gán dabaiyí, ehón dabaiyum dé nisor gán. Buijjó né? Nisor gán dabanor fore toi ebala aiyó. Tóile lamattún download or option aigiyói. Te aiccé dé óile ibá 8 GB, te onora ibáre download goríba. Te ibá añáttun agolata download goijjá asé, hé hísafor uore ibá añí download nogoríyum. Te onora ibáre ki goríba ze download goríba. Download gorónor fore ebala añára ibá faiyum de hoçé. Ebala añára intin wapes neli zaigói, buijjó niya? Añára wapes zaigói inti. Wapes zaigónor fore ebala aiyó. Ebala Z Font 3 zibá download goijjí ibár mazé añára aiccúm, aiyór ibát goliyum. Ibát golónor fore ibáre añára sai ebala ki ki aiyér muntu option. Te ibá kúlite kissú mane proof turuf mage, ID proof, iín kissú diya noforibó. Te onora eçé ziín option asé, iín uggúa tuddú nogoliba. Zibálla mattún onora dekóra local hoi, ibár mazé ki goríba? Ibá dabaiba. Ibá dabai baade toi onora soó. Leká híyanor mazé onora ki goijjóm, 12 278 ibár mazé OK goijjóm. OK gorí dóile toi endilla option iín onora dekíba. Endilla option iín aibó. Buijjó né? Toi option iín aiyér dóile toi iín añárattún eçé uggúa tuddú gola noforibó. Aijja nicána lagai dir híyanor mazé zibá browser asé, ibár mazé, te ibá Google or, te ibár mazé añára zibá download goijjí, iín ibár mazé faiyum, buijjó niya? Tóile ibá añára ehón ki goijjúm? Ibá open gorí sai. Ibá open gorí dóile ziín añára download goijjí de asé, e software híba, e software hín hoçé faiyum, eçé faiyum. Toi ebala onora dekór, zibá download asé, download ibáre OK goijjúm. OK goijjír ar zibá Rohingya Unicode asé, ibá onora deikkó download or mazé. Buijjó niya? Tóile download or mazé Rohingya Unicode font zibá asé, font ibá browser or mazé onora deikkó. Te ibáre añára open, right diyum. Right donor fore, toi zibá uggúa añára Google ottú download goijjí ibá, buijjó niya? Right donor fore nicottún OK r option aiccé de dekó onora. Ibár mazé OK gorí diyum. OK gorónor baade onora soó, nicottú ekkán apply aiccé de deikkó niya? E apply híyanor añára ki goijjúm? OK goijjúm. Toi yíanor OK gorí dóile muúntun ki aiyé soó. Ji ya ziín leká aiccé muúntu, éçe uottún 200 ola ekkán, 500 ola ekkán, yar fore mane ílla sairgán leká aiccé. Toi ziín right dekór, iín zudi onorár mobailor mazé right nái dóile onora iínoré right gorí diba. Yar fore lamattún háil háil tinnán leká asé ya. Añí icára di din soó. Háil háil tinnán leká asé. Leká iínor mazé añára góliyum de. Maáz ekkán ziyán lamba leká dekór onora ya. E lamba leká híyanor mazé añára ki goijjúm? OK diyum. Toi yían OK di dóile yíanor mazé yar fore ki aiyé sai. Yían añára OK gorí. OK gorónor fore añáráre sída loi aibó de setting or mazé, buijjó niya? Zibá añárar mobailor setting asé, setting or mazé loi aibó. Yar fore mobailor mazé zibá language asé, language zibá añí tuáñra dahái dira, ibáre ki goríba? OK goríba. Ibáre OK gorí baade ziyán uottún ki asé ya? Region hoiyóre ekkán ki asé de, REGION. Yían mazé ki goríba? Dabaiba, buijjó niya? Ji, onora híba mazé dabai baade, uottún Myanmar deikké onora. Region ibá mazé Myanmar aní di di, toi ibá añí ehón India hísabe Indian don accíl. Toi onora sinít faribálla bóli, ibáre añí Myanmar aní di, buijjó niya? Toi onora híbare faiba de hoçé, eddúl mani file or mazé góliyóre onora ibáre loiba. Toi añáttu ehón eçé uore loiza di de, loiza di de hé hísabe uore Myanmar ibá uore nái, ótta ine. Toi onora híbare ki goríba? Uore uore loiza diba. Ibáre zettó mazé OK gorí diba. OK gorónor baade, buijjó niya? Myanmar zibá asé híbare ki gorí diba? OK gorí diba. Ji, yar fore uottú ekkán añára ziyán sel dikí language, yían sel yían ki goijjúm? Dabaiyóre añára wapes zaiyum boi. Wapes zaiyum boi di, añára foila tinnán option accíl de, éçe zaiyum boi. Toi añára foila dabailam de mazor yían, buijjó ni, onora dekóra. Añára mazor yían dabaiyóre, ehón ziín setting gorá fore hín goijjí. Yárfore añára ehón dabaiyúm de nisor yían. Buijjó niya? Toi nisor ennán dabai añára. Nisor ennán dabai dóile toi ebala añára sai, uattún display zibá añára mobailor power bec gorí edde homai diya. Te íbar mazé loi ainné, íbar mazé setting ói giyé, buijjó niya? Yárfore ebala añárattú ki gorá foredde sai. Lamar mazé dekór onora support dial, onora dhoóñr gorí dir, onora cúndor gorí só. Ibáre ki gorí diba? Open gorí diba. Te ibá aiccé de hontú hoilé one Myanmar hontú oke gorí diyó de híntin aiccé de hontú loi ibá eçé nuaibó, onora setting guli só, ibá lon no faiba. Ottó eniya. Te ibáre ehón añára open goijjúm. Zehón añára ibáre open goijjí, open goijjír ar añárar mobailor zibá setting or mazé Rohingya keyboard asé, ibá ehón setting or mazé aigiyói ze. Tóile añára ehón setting ot zai. Te onora zodi channel subscribe no goró dóile subscribe gorí do, video re share goró, buijjó niya? Te ebala setting ot zai. Zaiyóre añára Rohingya keyboard aníyore lekí. Só onora. Buijjó niya? Toi onora cúndor gorí mobail lore video saiba, ziyán deikké híyanore mobailor setting goríba. Oke di di, oke di diyóre hílla gorí mobailor setting goríba, buijjó niya? Te onora acá gorír video fosón aiccé, te onora báiyaindor sáñte share goró, dustó ókkolor sáñte share goró, taki duniya agagura añára Rohingya keyboard coroca ói zagói, ótfa eno ze. Te zodi honókkan no buzó de óile onora comment or mazé hoiyát faribá. Toi añí nisottún onoráre lekí deháir. Te endilla gorí onora ki gorí faribá, lekí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.